Phila kabili umnye Mhlekazi. Masicama khosana. Esiqhaza isithongo manje uorganize manje. Athi mama kuthiwa yenza ngodlo. Singabantu abangene ngane ke thina phemaBobeni. Silandela le ndithethwa ngokuthi. Basibulele bapray. Bona kaloku uyanivuma ke phakathi kwezinkundla. Bangaba nje niciphisile ndithi nqe. Bandandisile ndithi nqe. Bazawuthetha nawe ngokusiyokufaka phakathi kwenkundla ke zakatata. Inkundla enimba, inkundla amandla. Sivela ukhala omhlonto ke malume namhlanje. Kwelalanga ngoba lithi ithongo lakhe kufuneka evaswe ngomhlonto. Ngathi kanti uzawukhupha ngokwakho kodwa ingqambi ngakulindilile. Uyikhupha malume weza nayo nqa. Babonakala usivume izithwele zakho kwakho. Masibulele ke Mhlekazi womhle. Sawuvalelisa ngengoma yakho yeThongo. Ucela ulizasile ulizali sidinga. Eke masicama kusha kodwa zazi bezashike wena. Uzanceda ke bayilami. Ndiphilisa ubuhlele bakokwazi. Emveni koko sithi sijike ukuthetha siphumela ngaphandle sephezulu kwenkundla katata sovalela umntana. Lobu ivesi inye zimbini malume. Uzowuxela bamhlele bakokwazi.